Kardom kadokave, pini neli video kevang abangke ilitum penaplo pulote, vote kejok mate itum ardi kedonei mate ador kesonei ilitum vote kejokdunji arni lo. Lasi ilitum piningve asapsup sitame chethan sinang. Lasi neli isi hini apoint ilitum kechingvai nangji alamthe sitame neli kelangpon mate kejongpon do, labangke aphrangsi ke mat aphansi vote jok nangji, lapen adunthu lake candidate kosonsi ilitum ingvai nangji, lapen youth atum aphan ilitum politics ahin la kosonsi ilitum langpon nangji mate chejokdun nangji, lapen ilitum akenangsot nei lake kadokave ta chinilo hemprek mate Article 244A. Lasi laso aputhak le ningve labangso video along chethanpon nang. Lasi aphrangsi kadokave aphan sitame labangso a-video along kevang apot nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Lasi neli men ke Rangsina Tokbi, nanglitum non kelangbom labangke Sirvomo Vlogs. Lasi kechengsi apoint le ilitum chethanpon lonang, labangke ilitum mat aphansi vote jok nangji. Lasi ilitum aningkanvang sitame election isi ma isi lapuson kedo si ke-ong. Athema ilitum town committee election sitame do, MLA election sitame do, MAC election, MP election lapu election kaprek kaprek dobomlo. Lasi non ke ningkan pho aphi nangcherui thusi MAC election non kedolo, lasi penap ke ilitum vote kejok arni lo. Mate itum penang an arni pen lapu-an ahur chodut lapen lapu-an keklem kedam atum sitame dode sangse keklemlo, penap ke ilitum apor ilitum lapu-an chepadukdet pen penap henlo ilitum kejok longji arni lo. Lasi ilitum candidate kosonsi kangvai nangji ma, lake ilitum chinine pin amonit jongsi vang pulote ilitum lapuson laso amonit kosonsi keklem kedam ma ilitum chinine detji. Lasi non ke a-candidate atum sitame kechini tangsi onglo. Lasi hala aphrang pen keklem kedam me ma heno ma, lasi ilitum ingvai nangpo. Aphrang pen keklem kedam sitame ehak atum ke ningkan pho, ningkan kep, ningkan krepho sitame EM cholong tang ma MAC kemantang atum ta dolo. Lasi halatum aphan ilitum langdam nang, lapu-an aningkan charidet pen, sorkar along dodet pen ilitum alongri along pachingthur aphan klem ma klemkle ma, ove kimi atum aphan sitame langpon ma langponpe ma, lapen ilitum voreng avarsai kelongle sitame ilitum labangso voreng avarsai ke ahoklo tema, kadokave aphan pilap ke un-elo, sitame hala voreng avarsai kelongle atum aphan kerengji aphan, arnivang alanglitum kechoji aphan sitame mathapon ma mathaponpe ma, rapdun ma rapdunde ma, kecharli along sitame rapdun ma rapdunde ma, lahai sitame ilitum lang nangpo. Lasi non abangke ilitum youth atum aphan sitame langpon ma langponpe ma, laso aputhak sitame ilitum pin chingvaipon nang. Lasi penang abangke non ningkan pho charidet kechari, ningkan pho kechari a-government mate BJP government atum sitame penang abangke ove kimi aphan sitame a-chance kepipon ason ke dolo. Sitame ilitum labangso ove kimi aphan chance pilo pura ilitum hala keklem kedam aphrang pen koson ma. Lasi hala ningkan ko-an ne charidet pen langthekthedet atum ta do tahai po. Lasi halatum ateng si latum non ove kimi atum ta mandetji ma, la sitame ilitum langme. Athema ove kimi atum pusitame menmen le rat chari asong along kelutdun lapu kali. Halatum sitame ningkan ko-an pen ne lapu asapsup abangke rat aphan kelang do ma ave ma, lahai aputhak sitame ilitum langpon nangji. Lasi non penang an a-constituency mate alongri along sitame ove kimi atum aphan sitame ticket kepipon dolo. Lasi labangso candidate atum halaso alongri along kedamtang aningkan pen eson sonni kerapdam dolo ma ave ma, lapen ilitum ning chethe me ma chetheno ma, lahai sitame ilitum lang nangji. Kali pote ilitum non nangli ador keso vote kipi pen ningkan pho ke nangli ta pu un-elo, majok ta pu un-elo, nangklem pipedet sitame ilitum chesong nangpo, chesong aret chotpo. Lasi non la nangli ador keso avote pipe ako si nanglitum matha nangpo labangke. Lasi ilitum kenangsot nailo, madu a-party atum non labang ke ilitum tengne pon nangne. Athema ilitum penang an aningkan pensi laso aputhak ke ilitum chesong bom vang bomlo. Labang ke Hemprek mate Article 244A. Lasi laso aputhak ke ilitum party chipu nangnelo, dhorom chipu nangnelo, ilitum labang ke tengne pon nangnelo. Ilitum Hemprek abang ke jongsi hanghe pulote ilitum ke non ta kevirlok atengsi thekdam longlo. Eson pen eson, eson pen eson setame ilitum aphan sorkar pen a-pressure nangpibomlo, ilitum labangso Article 244A mate Hemprek alam setame ilitum patengne nang pu abangsi halatum abang ke bidi kanglem nangklembomlo. Lasi ilitum Article 244A abang ke madu asong non, BJP non, APHLC non, Congress non, ASDC non, mate independent atum setame ilitum Hemprek abang ke kaiketa apthaksi mate aphrangsi si labangso aputhak ke bipon nangji. Athema ilitum Hemprek amen pen setame ilitum penang an ilitum so Karbi atum setame apran kedam nang ta dolo, tekok teki setame dolo. Lasi labangso Hemprek abang ke ilitum che-ot thip nangji. Lasi isi pen ke non development pulo ahok lo, development penang an kechelar ke dolo. Setame ilitum labangso kechelar abang ke isi a-area ansi dovong atengsi mandet nangne. Athema kaike setame ilitum social media use verlo, lasi hopu akaprek kaprek adim along abang ke non anta tovar kelele, merihing kelele, lapen school setame kecharli avarsai kave setame dopiklo. Lasi tovar le jongsi ave pulote ilitum ajat ahin setame paphrangji pu abang ke ilitum mathadam masi un-elo. Athema tovar le jongsi ave pute lo thanbang atum setame school along kethan nami aphanta kedam kevang siksak pu halatum ta keselet dokokji. Lapen pini pina jongsi keso ke-un-e pu setame ilitum hadak mat ke hospital avepo, la hospital chevangji aphanta ilitum kesiksak do, tovar heno pen chenglok. Lasi ilitum social media penang along anta theklonglo. Chek pensi ilitum lapu pine pi telom pensi kevan nang lapu ta dolo, mate thela pen setame nangkangdoi nang lapu ta dolo. Lasi monit apran ke 1 second vet mate second isi vet setame apran along ke ilitum la a-second setame thepik. 1 second vet, 2 second vet le keder anta inut amonit apran dam-un. Lasi labangso kechingthur along ke isi pen ke tovar ta kenangsot. Lasi ilitum Diphu along matpiklo pura ha rong abang ke thangta avedet pute lake ilitum kadokave Diphu arat non mate Dongka arat non setame ilitum labang ke kechingthurthe asonsi mandundetlo. Athema Diphu along chingthur chot ke Karbi Anglong chingthur puke bang nanghok abang ave. Lata isi lo. Lasi ilitum vote pipe aphrang ilitum angton alam mathasi keme. Lasi nangliphan laso party vote pinon, laso party vote piri pule nangkipu kali. Lasi nanglitum matha pamenon, la ningkan pho ningkan kep setame la sorkar kecharitang atum keklem setame langpon-iknon, lapen non akimi asong non, lapen la ove kimi atum a-candidate atum aphan nanglitum lang pangthek pame le nanglitum ador keso vote abang ke pi-iknon. Athema non nanglitum matha krangkrang lo, vote pidetlo, ningkan pho abang ke ilitum mekri meklang pen kedo nang pu abang ke ilitum si emethang si adai dopo. Lapen isi pen pamu pen neli ningjejedetlo, lasi laso alam abang ke ilitum kenangsot nai, nanglitum setame munthi ik hurtha. Isi neli example enpo. Neli nanglilong motorcycle ma cycle setame nangnamdundetlo. Lasi laso nangnamdundet pen nangli setame mo pine kenangsot ahut setame labangso cycle nanglodun thap nangkehang abang ke neli ta nangpidunji nangpidunde abang ke neli ning hanglo, athema neli nanglilong nangnamdun-etlo. Lason thakthak si nangliphan vote nangjoknoi pu ahut nangliphan tangka 500 ma 1000 nangliphan nangpidetlo, nangli ta dengdundetlo pulote nangliphan ke nangli vote ke nangkenamlo lake. Lasi mo nangli laphan joklo, pahaidetlo. Mo nangli hala along kerap chohang damthulo, neli nangliphan nangcherapdunlo le, nangliphan si vote nangpilo le, neliphan lason son nanglangpon tha pute halatum ke nangliphan ke nangli vote ke nangkenam pinarlo. Lasi halatum ke Hala nangkenam anam anta nanglitum aphan nangkechevukji si mathapo. Athema halatum ta methang jongjung atangka si chepanahok pinakpo. Lasi nanglitum tangka ajoine pen, la 500 1000 ajoine pen nangli ador keso ahut nangli chejor nangne, lahenlo. Lasi neli lamthe keningje pine pina kechokche dokok tahai, lasi la chediya nang. Lasi neli politics ahin abangke neli videos lahai selam ingtungte, bonsitame non abangke party aphan lapu lapu joknoi pu abang nangpupe. Bonsitame nangli ador keso ahut abangke nangli jok-ik pame tu, amonit pangthek pame ra lale nanglitum vote pi-iknon. Lasi la-an avelo, kadokave sitame penap vote ador so vote pidun laplonang. Lasi la-an avelo labangso video along, lasi puthot mo chetongthunang. Till then, stay safe, stay happy, let's grow together. Kardom.